Taaree taaree, ane ne aayeessi issibaa giikkii? Taayee, ta nena woygoo ishshi? Worqqa gaada leemisennaadan worqqay miishshan laamettees, neeni laamettakka. Sa'an wottikko shonggocana, kaaran kaqikko xittana gaada kabboyiyo ta al''o buquree. Haniyaba gidiyakko ta ta layttaappe gujjada neeyyo immana shin. Taayee nena iitay bochchoppo, cuchchay cuulloppo. Taayee, keehippe dosays. Aaya al''o. Dibbaara dichchanawu ta gishshawu yaagada pudettaa kiyada dugetta wodhdhada bawu mela aqaydda tana lanqqissada shulloppo ta maraccee yaaga un''ettada ubbato bichchaarawusu. Ubbato bichchaarawusu ta ufayssaa koyada sinttaa tukkadakka uluwan qarettawusu. Iitaayyo immoppa yaagada tawu woossawusu. Gul''aa qaara cuchchawusu ta dichchaa koyada Qoppawusu ubbatoo baappe tawu aattada qol''on qotta naagawusu. Qol''on qotta naagawusu ta namisaa hirggada. Haashada goodada, mixada buuccada, oottada zal''ada, shufada shoccada, bukka bullaalaydda, aga saamettaydda, baayyo de'abeykku, baayyo de'abeykku taayyo barchchetaasu. Banqqatenna layttaa woommada pinttaasu. Medhdhaagee ba anjjuwa xibennan gishidi, giigenna layttaa taayees injjeyidi, gannatiya biittaadan wotto shicissidi, Harggee, un''oy, koshay taayyo aggi aadhdho, ussaynne gimay toyssennan maaxxo. Zino ne ta gishshawu ekkido barchcheta guyye hassayada bochchoppa gays iitaa. Oonne zokkuwa zaarin ne xumenna poo'o. Hegaa gishshawu nena yaagays aaya al''o. Oonne zokkuwa zaarin ne xumenna poo'o. Hegaa gishshawu nena yaagays aaya al''o. Aaya al''o. Haree azinay hariyo godareppe ashshenna yaagiyoogaadan ne miyyiyan de'ays yaagiya ubbaa ufayssaa gallassan gidennan ne metuwaa gallassan shaakkaasa. Haasayaassi pudetti de'ii yaagidi coo haasayiya ubbay neeni kunddiyo gallan neeppe haakki aggees. Baggay a a qaadi maaddo gees. Baggay qassi woni waani yaagidi ne bollan pirddees. Baggay qassi a Xoossi maaddo gees. Giidoogaatankka aggenna Xoossay asa mala gidennaagee maaddees. Ha hanotan ta ammanettiyoogee coo haasayiya asaa gidennan, co''otettan oottiya Xoossaa ammanays. Galatays. Maararkkii! Ta Xoossawu. Wozanay qoppobaa, kilahuwan simerettabaa, sinttaanne guyyiya hachchinne zinobaa. Zil''issada nena lanccissa kanttosa, simmarkki yaagishin siyennan piigosa. Wurssada eriyagoo ta gelaa ne kessa. Kehatettay neegee tana kaallennaakko, ta balaara tana xaaxada oliyakko, ooni hari de'ii ne mala maaranchchay, ubbaakka siiqiyagee, tumu qaretanchchay. Hegaassa balada atotettaa woossiyoy, poloy lo''anaadan tana maararkkii giyoy, maalladonne omarssi ne penggiyakko woxxiyoy, sittaani pirddaasa, tumay diyosaa pilgga, sinttaa gidennan eraasa wozanaagaa, aadhdhaagaa atto ga, hadarayssi sinttaagawu, balaassi naaqaassi maararkkii ta Xoossawu. Aadhdhaagaa atto ga, Hadarayssi sinttaagawu, balaassi naaqaassi maararkkii ta Xoossawu, maararkkii ta Xoossawu. Ne maarotaa daruwan xayssabeenna neekko simmo nagaachikka naagiyaagoo pintta keessa nuna hirggissiya layttaa. Balida moorida ekkanu.